الحمد لله الذي يمحو الزلل ويصفح ويغفر الخطل ويمسح. أغنى وأفقر وربما كان الفقر أصلح. وأشهد أن لا إله إلا الله الغني الجواد من بالعطاء الواسع وأفسح. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاد لله بنفسه وماله وأبان الحق وأوضح. أما بعد. Kessú zakator masala. Aijja Romzan Córifor 7 tarík, 1441, 2020, 4 mac 30 tarík. Zakat hoóde yián tuáñr mal Allaré diyé dé. Iínor mazé Allar hók miskinolla asé dé iín tuáñttú di féla foribó. No dedde óile bicí nuksan asé. Dedde óile yián mazé becá bicí fozilot. Ettó ki Allar cúkuriya gorór tuñí. Aró Allarot amor goijjé dé yián taat gorór. Fokir miskin ítarar hájotoré tuñí ador muhábbot gorí, rahmot gorí fura gorór. Ar tuáñr nofsóre fak goródde bokílaittú, lalos hérosottú. Allahu jalla wa ala hoódde, "خذ من أموالهم صدقة تطهرهم", tuñí ítararé fak gorós zakat neelai félai. Ze honó zone zakat de yiánor mazé Allarot bec goré dé, borhot de dé, ziín neelaiya tuáñró bec gorí de dé. "وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين". Zakat no dedde ítaralla becá bicí nuksan. Ziyán Allar córiyotor moslaha, moksod asé, yiánottú íba duré. Ar íbar mal óito fare hálakat zaibó, kiyá zakat no de dé yiánor duara. Ar Allar mazé zoror nazel, borhot nazel no goríbo, ze honó koume zakator nazel no gorí, zakat ada no gorí. Kintu duniyair akérotor mazé íbaré zakat ada no goré dé ítararé kiyamotor din oin loi, toinoré gorom goríyoré, dendhaikka, bandhaikka, fiçóttu, kuwal, azab dibó dé, thánda ói zailé oin aró mottó gorom goríbo, hodin fán, kiyamot bór fán, 50,000 bosór, ek mottó fáisala ófan, jonnot ar de jahannam honó fáisala ófan. Allahu jalla jalaluhu hoódde, "ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله". En no táijjo, Allaré diyé dé iínoré tuñí no di faillé yián tuáñlla bála, en no táijjo. "بل هو شر لهم", yián tuáñlla nuksani, Allar mazé tuáñre kiyamotor din bokíla goijjó dé yián Allah bicí sokto azab dibó ki, háf bicí bic wala, matár mazé bic aníyoré íbar galor mazé, íbar zil loi, galottú dumikká, cíngor dhoillá neelai, manúicoré zibáye zakat ada no gorí íbaré, gul gorí íbaré dóri felai. Keén galor sáinne ekultú adde ekultú, Nobi aláihis salátu wassalám, "يطوقه يوم القيامة، ثم يأخذ بلهزمتيه". Galor sáinnattú ekultú adde ekultú loi íbaré sáza di. Ki hoibó? "أنا مالك", añí tuáñr mal, tuáñr kanz, dola goríyoré raikkó dé, hefazot gorí inor sáza, ذق, kessú háiyoré zo. Zakat neelon yián ekkán foroz, tamam musolman zetaráttu nesab furaiyé, inkar goródde óile, íba dinottú baári zaibói. Bokílai gorí no dedde óile, yáto zeddúr diya forer eddúr no di hom goródde óile, íba zalem, íballa sokto azab asé. Hon hon sisottú zakat neela foribó? Sairgán sis. Zominottú ziín dana, ziínoré baki rái fare, hefazot gorí rái fare, iínor mazé zakat. Ar goru, sóol, uñth, jomal, iínot nesab furailé zakat. Tin nomboror mazé cúna rufa. Cúna rufar finó yáto ar zonoré zoma diyó, ar kessú noóile górot raikkó, no finór, iín beggúnor zakat diyóre za foribó. Kiyá? Rasulullah aláihis salátu wassalam uggúa maiyafua átot finná íbaré hoódde, iínor zakat doné, no dilé tóile iín tuáñlla kiyamotor din sáza bonibó. Toi cúnar nesab ki? 85 garam, edún ya yáttu aró bicí óiye, iín beggúnor zakat diyóre za foribó. Rufa 559 garam furaiyé dé óile, íbar zakat ada gora foribó. Mal o doulotor, tiañ foicá iínor rufar nesab furaiyé dé óile 1200, 1200ttú aró bec, tuáñttú tiañ asé, íba tuáñttú dola goijjá asé, bosór furaiyé, yáttu aró no home edún asé, yáttu aró bec óiye, tuáñttú zakat ada gora foribó. Hozzo ká, maincóre hozzo diyó. Tuñí zakat wala, tuáñttu zakat diya foré, aró endilla maincóttu horza óiyo, taráre diyó. Te inor zakat diya foribó né? Diya foribó. Besa kinar thiañ maincór eçe asé, inoró zakat diya foribó. Hondilla bosóre bosóre tuáñttun elattá foribó horza inor. Dehódde manúic uggúa horza loiyé íba di no farer, di no farer ar no der. Tóile íba ze bosór de bosór tuñí ek bosór ne, ek motto neelailé yíano ada ói zaibói goi. Héndilla sair nombor zakat neela foredde besa kinar mal. Besa kinar mal ya goru sóol ók, zaga zomin ók, besibálla neelaiya háfiyar ze honó saman, garí, iín beggúnor bosóror akérottú iín hodún dam óibo de. Ibá besa kinar mazé aññí ehón kinto sailé hodún óibo de, eddur hísab goríyoré zakat neelon. Zendilla tuáñr córik fúañti tijarotor mazé asé de, íbaye tuáñlla hondilla hísab gora foribó, engorí hísab gorí, aró ehtiyat gorí, bec gorí neela foribó. Ze siz tuáñr hajotolla, gór táibolla, hondilla garí, e siz iínor zakat neela no foribó. Ar gór loiyó, inle kereya dor, garí loiyó, inor kereya dor, inor zakat diya no foribó. Ziín kereya neeler, inor zakat diya foribó. Háram malor, honó sudor muamalar, háram besa kinar honó zakat asé né? La zakat, inor honó zakat nái. Inottú ki ówa foribó? Inottú uddar ówa foribó de. Keéngorí? Honó rasta ór gora forer, honó mikká boiyára, honó eéñte uggúa maincóre diyóre, íbattú alga ówa forer de, yíanor honó sobab nái. Hare hare zakat diya foribó? Zakat Allar mazé boyan gorí diye, hare diya foribó. إنما الصدقات للفقراء والمساكين, fokir miskin, fua miskin, zibáye íbar hamani loi íbattú fura noór. Haman fura óibolla haj zoruri siz, edún loi faribó. Yáttu aró bicí ebbe háito nái, ham horos nái, e fokir íbaye loi faribó. Zakat olla ham gorédde rosmi íbar ye amil. Endilla honó kafir musulman óito sar, musulman uggúa uldi zaito sar, ítarare di faribó. Riqab, gulam, nizore nofsore azad goríbolla. Endilla honó zonottú hozzo asé, hozzo wala, hozzo noóile nizolla loiye, noóile ar honó faisala goríbolla, maincólla buli ore loiye. Fi sabilillah, larait, larair mazé zakat di faribó. Ibne sabil, musafir, zibáye thiañ foicá furai giyé goi zai no farer, íbare zakat di faribó. Zakat hon mustahik zakator? Ze honó zon íbar hamani loi, íbar hajot fura gorí no farer, íbaye honó ín loiyóre israf goré de eno no. حلت لك الزكاة وإلا فلا, noóile íbaye zakat loi no faribó. Zakat loi tuñí aijja háfiyar sisot, honó maincóttu íba hána tellar, soillar, ínor mazé honó zakat di faribó né? Asol zakat óiye de, ín zakat doiyar íba honó íbaye tosorruf gorí no faribó. Ín fokiror, ínor malek fokir. Íbar moslaha loi, íbar issá mozin íbaye hóros goríbo de. Zodi tuáñre en hoiye añáttu ín lar, ín lar, ín lar, tuñí zaiyóre ín hajot ín fura goijjó, tóile kessú ulama ókkole hoó de yián honó osubida nái. Honó zon hozzo, íbaye hoó de añáttu hozzo asé, hozzogín tuñí zaiyóre fúñzai diyó. Yáto honó bigalat, honó duanor mazé íba hozzo wala, fokir wala asé, di no farer de, ítar hozzo diyó, yíano honó osubida nái. Zodi tuñí íballa hána fina, soil suil, ín kini dór, dabai hór, suor, ín di faribó né? Ín di no faribó. Kiyá? Ettó ki حق للفقراء, ín zakat fokiror hók, mal, malik íba, íbaye tosorruf goríbo de. Dui nomborot, غير لا يحقق حكمة الزكاة, zakator hikmot, moksod, fokiror hajot furon, íbattu bout dhoilla asé, hajot wala asé. Ín fura óibo né, tuñí zodi hána fina loi dór de óile yían fura no óibo. Ar íba thiañ foicá yíanor malik ói faijje, malik ói no fare, tuñí to are, tuáñr tosorruf goríyore, tuáñrtu ze mon issá mozin loiyóre diyó. Sair nomborot en ói fare, zibáye zakat der íba hóraf siz, hom siz wala, hom dami wala, ziyán kessú íbar hóraf mal íno dibálla saá, étalla ín beggúnoré felai, íba tosorruf no gorón, thiañ zakat, cúna rufaró thiañ, thiañ foicáró ódode thiañ neelaiyóre don. Ín óiye de zakator masail. Zodi tuáñr gá tuñí zibá zakat der ibáye zai nize bazi, ítarattú ki laadde, ibár hájot ítarar ki, añáre hoón hoi tuñí zodi ítarar issá mozin kini diyó de óile, yián adab óibo buli kessú ulama ókkole hoór. Zakat yá haré ditam? Ki añí añár fuain sáin, añár maa baf, añár bou ítararé, añár dada dadi ítararé di fariyum né, ítararé di no faribá. Zetarár uore zakat, sodka, hérat, tuáñttú sola foredde hodún manúic asé. Hámaha hámaha tuáñttú ítararé sola foredde, ítararé zakat di no faribá. Ín ki maa baf, fuain sáin, bou, beti ítararé di no faribá. Haré di faribá? Zakat di faribá de tuáñr bái asé, endilla, kal akh wa ibn al am, tuáñr sasa, sasar fuain, endilla moto báiyain, sasato báiyain, ínoré tuñí di faribá, aró tuáñlla aró suwab bec óibo. Keén bec óibo? Ettó ki egana loi aza raikkó de, alakot raikkó de, ihsán goijjó de yián, ar ettó sodka goijjó de yián. Ó musolman, Allar mazé tuáñre ouror át banaiyé de, al yadul ulya khairun min al yadis sufla. Ouror át lamar átottú aró behtor. Allar cúkuriya gor, Allar mazé tuáñre doiya banaiyé de, loiya bana no bana. Diyé de ín loi Allar rastar mazé zeto di faro, zeto di faro eto tuáñlla ajar. Eklas gorí, Allar lá háles gorí, Allahu jalla wa ala kobul goré fán, sacca niyot loi dille redon, Allahu jalla wa ala añárattú kobul gorí louk. Bála ham goríballa hámica toufik douk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina.